Martin Paasaja, natuke isegi pisarud jääb silma su mängu vaadates, et tõesti on hea vaadata, sa oled väga, väga hea, väga kiire, kaitses jäädakse sinu vastu hiljaks, leiad need kohad üles, kommenteeri natuke mängu. Kuidagi oli vabadust natuke meil jah, nagu liiga palju, nagu, et saime nagu enda mängu puhtalt peale suruda ja olime jõu ja füüsisega ja taktikaliselt olime ma arvan üle neist, et see nagu... Et see mäng nagu jah, tuli nii-öelda, tundus nagu, et oli lihtne selles mõttes, jah. Aga selle taga oli ikkagi suur vaeva töö, aga selles mõttes lõpptulemus oli juba oli suur ja see oli nagu selles mõttes, jah. Kui tähtis see Balti liiga sinu jaoks on, et seal on ju Balti liiga mäng, on Oleksela meistri liiga mängud, Pärnuga oleme, mängime koos ja mängime väga palju mänge, kui tähtis sinu jaoks on see Balti liiga? Võib-olla see esimene asi, mis on hümn tuleb, kui sa mängid Eesti klubi vastu, aga juba kui mäng hakkab pihtega, siis läheb juba meelest ära, et see Balti liiga on praegu, kui sa nagu ütlesid seda, siis mul tuli meelde, et saime Balti liigas võidu, et mitte Eesti liigas, et ega see nagu, jah, ega sa selle peale eriti ei mõtle, aga Balti liigas on tähtis nagu, et Eesti klubi see võita ja siis vaadata Läti Leedu klubide vastu. No nüüd juba nädala aja pärast alles mäng, et meeskond saab puhata natukene ka hingetamatu. Jah, et lõpuks ometi natukene saame vähe vabadust, et siin on natuke uluks, natuke hulluks see kava meil läinud, jah, et saame, kes saab kodus ära käia, kes mis teha, et saab perega olla nii edasi. Aitäh, Martin, ja edu juba Lätis liepavast. Suur tänu.